Heil og sæl, Alfons hérna megin. Ég tala við ykkur frá Kanada eins og ég margsinni sagt áður. Og mér langar til þess að halda áfram hérna með Hebreabréfið. Ég byrjaði á því síðast og mér langar til þess að reyna að halda því áfram með Hebreabréfið þó svo ég ætla að reyna að fara núna í annan kaflan. Þá þegar bréfið var skrifað þá var þetta bara eitt bréf. Það voru engin kaflaskipting á þeim tíma, voru ekkert vers. Það kom ekki fyrir löngu seinna, þetta hefði verið 700 og eitthvað eftir Krist sem kaflaskiptingin kom. Þannig að þegar þetta er skrifað þá var það ekki. Þannig að þegar við kíkjum hérna á annan kafla, til dæmis kafla nr. 2, þá er ýmislegt þar sem er svipað og í kafla 1, þetta er svona allt saman samtengist og náttúrulega mjög líklegt að ég endurnýi mig eða endurtaki það sem ég var búinn að segja áður og ég veit að ég mun reyndar gera það og við því er ekkert að gera. En þegar að þetta bréf var skrifað og ég tek það fram að það er ekki vita hver það er sem skrifaði þetta bréf, það eru margir sem álíta að það hafi verið Páll postuli, aðrir halda að það hafi verið Barnabas, sumir vilja meina að það hafi verið Apollos. En hver sem skrifaði þetta bréf, þá var þetta skrifað til gyðinga sem á sínum tíma voru farnir að efast mikið trú sína eða efast það hvernig þeir ættu að standa á hinum þessum málum, hvaða ákvörðun þeir áttu að taka í sambandi við ýmsa hluti. Bréfið talið hafi verið skrifað einhvern tíma rétt fyrir 70 eftir Krist. Árið 70 var þegar að musteri var eyðilagt, algjörlega rústað. En sem sagt, það er ekki nein merki það í þessu bréfi að það sé búið að rústa þessu musteri. Þess vegna tel ég að þetta hafi verið fyrir þann tíma. Og eins og ég segi, þá voru gyðingarnir mikið að veltaði fyrir sér hvort að þeir voru ekki öruggir hvernig þeir ættu að taka á málunum eins og sambandi við engla og þeir höfðu engla mjög í háum hafðir á þeim tíma eða hvernig ætti að taka á orðum spámannanna og annað þvíumlíkt. Og margir hverju höfðu fallið frá trúnni á Drottinn vegna þessar hluta, farið aftur í gyðingatrú. Og það er verið að reyna að spyrna við þessu fæti með því að opinbera fyrir þeim hvernig staðan var og hvað hafði gerst við komu Jesú Krist. Þannig að ég ætla að byrja hérna á kafla 2. Þar segir, þess vegna ber oss að gefa því enn betur gaum við höfum heyrt, svo að eigi berumst við afleiðis. Þannig að það er mjög auðvelt að berast afleiðis og eins og segi, þeir voru farnir að gera það og fara mikið svona í gyðingatrú upp á nýtt og þeir voru að reyna að fá þá til þess að íhuga það sem sagt að hafi verið við þá, hugsa það og sín á milli og tala það sín á milli og annað þvíumlíkt. Þeir höfðu nefnilega ekki Nýja testamentið eins og við höfum í dag. Að vísu á þeim tíma voru nokkur bréf farin að fara á milli manna, bréf sem að Páll postuli hafði skrifað eða Pétur postuli og James eða sem sagt Jakob og Júdas og svona. Og þessi bréf, það var eitt bréf til hverja kirkju og þessi bréf voru svona farin að ganga á milli frá kirkju til kirkju og hafði bara lesið á samkomum og annað þess og þar. En þetta var ekki eitthvað sem að menn gátu farið í, hvenær sem þeir þurftu á stuðning að halda eða útskýring að halda. Eins og við getum í dag, við getum farið í Nýja testamenti hvenær sem eitthvað kemur upp og við getum fundið út hvað var sem að Jesús sagði á þeim tíma og við getum fundið út útskýringar á þessum hlutum eftir því sem að Guð hafði opinberað til dæmis Páli, postula og Pétri, en þeir hafðu þetta ekki. Þar af leiðandi eru þeir er þetta hvatning til þeirra að sín á milli íhuga þessa hluti svo falli ekki frá. Við í dag þurfum að íhuga þessa hluti líka svo við föllum ekki frá. Það er svo auðvelt að hafa heyrt eitthvað fyrir nokkrum árum síðan, jafnvel 10 árum síðan, og það gaf okkur skilning þá á okkurum ákveðnum hlutum. Og við vorum spennt og fann því líkt, en síðan ef við höfum ekki sinnt þessu máli síðan þá dofnar þessi tilfinning, þá dofnar þessi skilningur. Við erum svona eins og ker sem að lekur. Þú lætur lifandi vatnin í þetta ker og þetta lekur.
kannski pínulítið í einu, en eftir svolítið langan tíma, segir nokkur ár, þá þetta bara allt saman farið. Þess vegna þurfum við alltaf að setja meira og meira inn í þessi ker, svo að þau tæmist ekki og svo að við séum minnugur þess sem að sagt var við okkur og gleymum því ekki og föllum ekki frá, eða í þessu tilfelli segir að berast afleiða, og það svolítið auðvelt að berast afleiða því það getur verið bara eins og þú ert í einhverjum kannski straum, það ferðu út á eitthvað vatn eða á eða eitthvað svoleiðis og þú ert að skoða fegurðan alls staðar í kringunni og þú verður ekkert vör við það, áttar ekkert á því að straumurinn hafði borið bátinn fjær landi eða nær sjónum eða hvernig sem það og þú ert allt í einu áttar þig á því að þú ert komin langt frá landi og þú ert kannski ekki með árar, þú ert ekki áttar þig á því að það einhver árar í bátnum eða neitt svoleiðis og þú ert kannski allt í einu komin í vandamál af því að þú varst ekki vakandi yfir því sem að hugsanlega gæti gerst, þessi svona undirstraumur sem að líka hjá okkur í kristnum, að það þessir undirstraumar heimsins sem vilja leiða okkur af eða frá Kristi, og ef við gefum því ekki gaum sem okkur hefur verið kennt, þá svona oft á tíðum áttum við okkur ekki á því fyrir löngu seinna, við erum kannski orðin mjög veik í trúnni hvað eitthvað varðar eða jafnvel svo langt farin að það sé ekki hægt að snúa við. Þess vegna þurfum við að segja, eins og ég segi, að passa okkur. Því að hafi orðið að englum talað, segir hann hér, eins stöðugt og hvert afbrot og óhlýðni hloti réttlátt endurgjald. Hvernig fáum við þá undan komist ef við vanrækjum slíkt hjálpræði sem Drottinn flutti fyrst og var staðfestur oss af þeim heyrður. Eins og ég sagði áðan, þá var engladýrkun, ef maður má kalla það, mjög hávegum höfð, því að í gegnum árin þá höfðu englar komið til gyðinga og sagt þeim boðskap frá Guði. Og þessir boðskapar reyndust réttir. Við vitum það í Biblíunni, það oft að tala um það að engill Drottins kom og talaði við ykkur, eða engillinn kom til dæmis til Daníels og sýndi honum og sagði honum af sínum og hvað myndi gerast og til þess að koma með boðskap frá Drottni. Og við vitum það að engill til dæmis kom til Maríu og sagði honum henni að hún myndi verða ófrísk. Engillinn kom líka til Jósef og sagði honum að þetta barn væri sem sagt Guði komið, og engillinn kom til dæmis til Sakaría sem var faðir Jóhannesar skírara og þannig að þú veist, engillinn hafði oft komið, hann var boðberi Drottins og gyðingar tóku mark á þessum hlutum. En það sem að ritari Hebreabréfsins að segja það að jú, þetta var allt gott og gilt, en núna þarf það að fara að taka mark á orði Guðs, á orði Drottins, á Guðs sem kom í gegnum son hans, Jesú Krist. Og ef að orðin sem að englarnir sögðu, ef að það reyndi sem sagt afbrotið með þessi orð og óhlýðni við orð englana, ef að þau voru hlotið réttlátt endurgjald, þannig að það var greinilega ákveðin kvöði því að brjóta orðið, óhlýðnast orðinu, og það segir þá ef að það var svo við orð englana, hversu mikið meira ef að við vanrækjum slíkt hjálpræði sem Drottinn flutti fyrst og fremst. En svoleiðis að það ákveðið við getum ekki tekið þessu allt og svona kæruleysislega það sem orð Guð segir. Við getum ekki bara látið það sem eyru þjóta því að það sem að Drottinn segir mjög alvarlegt í sjálfan sér. Ef við erum börn Drottins, ef við höfum tekið afstöðu með Jesú Kristi, ef við höfum endurfæðst, þá þurfum við að þekkja orð Guðs og við þurfum að lifa samkvæmt því, fylgja orði Guðs. Því að það er mjög alvarlegt ef við brjótum á orði Guðs. Þetta tala ég við til sjálfs míns líka, ekki bara til ykkar, þetta til sjálfs míns. Því upp á síðkasti þá hef ég verið að hugsa meira þetta heldur en áður. Og það hefur verið hvatning til mín að reyna að vera trúfastur orðinu og lifa samkvæmt orðinu.
að ég ekki að segja það að ég hafi verið ótrúfastur orðinu hérna áður fyrr, þó veit ég það að ég hef sennilega sagt eða gert hluti sem að voru kannski ekki akkúrat réttu hlutin hvað það varðar. Ég ekki að tala um einhverja stóra syndi eitthvað svoleiðis en samt sem áður, eitthvað sem að var ekki alveg rétt. En núna hefur Guð verið að sýna mér það að við verum að fara að taka okkur á í þessu máli. Og ég er bara að reyna að segja að ég er alveg eins og þú. Ég þarf að taka mig á í þessu máli og hvet ykkur til þess að gera það líka. En þá segir hann hér: Guð bar jafnframt vitni með þeim, með táknum og undrum og margs konar kraftaverkum og gjöfum heilagsanda sem hann útbýtti að vild sinni. Og við vitum það að þegar við höfum lesið Guðs orð og við sáum það hvernig Drottinn kom, fylgdi og bakkaði upp orð sitt með táknum og kraftaverkum og staðfesti orð sitt á þennan hátt. Og nú veit ég það að Guð er sá sami í dag og í gær og aldir alda og mun aldrei breytast og orð hans mun ekki heldur breytast. Það segir í orðinu sem sagt Guð er sá sami í dag, í gær og aldir alda og orðið náttúrulega það sama eins og ég var að tala á hann, því það var ekki hægt að slíta þá í sundur. En það segir líka að himinn og jörð mun líða undir lok, en ekki einasti stafkrókur af orði Drottins mun breytast. Með öðrum orðum, það sem sagt var fyrir 2000 árum síðan, það er það sama og merkir það sama í dag. Og þess vegna getum við og eigum við að þekkja orðið og standa á því og lifa samkvæmt því. Og ég trúi því, vegna þess að Guð hefur ekki breyst, að hann vilji bakka upp orð sitt með staðfesta orð sitt með táknum og undrum, alveg eins og hann gerði á sínum tíma. Við þurfum á því að halda, ekkert síður í dag og jafnvel meira í dag heldur en var á sínum tíma. Það er mjög mikið myrkur alls staðar í kringum okkur og margir eru farnir að efast. Alveg eins og gyðingarnir farðir standa í orðinu. Það er svo ýmsir hlutir sem hafa komið af þeim og er ekki vinsælt, svona ýmsir hlutir frá orðinu, er ekki vinsælt í dag. Og út af því hafa margir farnir að efast og eru ekki sterkir í trú sinni, eru ekki staðfastir í trú sinni. Þess vegna er svo nauðsynlegt fyrir okkur að styrkja okkur í Guði og ég trúi því að Guð vilji bakka orðið upp með kraftaverkum og táknum svo að við getum styrkst, svo að við getum séð það alveg fyrir fullvissu að þetta sé frá Guði komið. Og það segir hér að heilagur andi, hann útbýtir að vild sinni gjöfum og þar veit ég að það eru ýmsar gjafir, það er eins og til dæmis það er gjöf frá heilugum anda komið að geta lagt hendur yfir sjúka og sjá þá læknast. Og ég trúi því að þessi gjöf hafi ekki dáið með postulunum, eins og sumir hafa sagt að gjafirnar þessar hafi dáið með postulunum á sínu tíma. Það bara getur ekki staðist. En ég veit að heilagur andi, hann vil gefa okkur þessar gjafir eins og honum sýnist. Ekki eins og okkur sýnist, þetta er eins og honum sýnist. Og það gerir hann aftur Guði til dýrðar. En hann vill auðvitað geta treyst okkur fyrir þessum gjöfum. Hann vill sjá það að hann getur treyst okkur fyrir því vegna þess að við erum hrein og sönn frammi fyrir Guði. Og hann vill gera það til þess að lyfta upp, ekki bara lækna eitthvað, heldur lyfta upp Guði til þess að gera Guð dýrlegan. Og við þurfum að þrá þessar gjafir, ekki bara þetta heldur tungutalið og allar þessar gjafir sem heilagur andi hefur. Við þurfum að þrá þessar gjafir. Við þurfum að sækjast eftir þessum gjöfum. Því við þurfum á þessum gjöfum að halda innan líkama Krists til þess að við getum séð þessar hluti sem eru eðlilegir hlutir eins og lækning og kasta út illum öndum og annað þvíumlíkt. Spádómsgáfur og annað þvíumlíkt. Þetta er eðlilegur hlutir sem við þurfum á að halda í kirkjunni í dag. Og heilagur andi vill gefa okkur þetta eins og honum sýnist best. Svo segir því ekki lagði Guð undir engla hinn komandi heim sem við höfum talað um. Einhvers staðar er vitnað og hér er aftur komið að Salmi 8, 6-9 og ég fór í þetta nokkuð ítarlega síðast.
En engu að síður ætla ég að fara aðeins í þetta aftur. Og það segir, hvað er maður að þú minnist hans, eða mannssonur að þú vitjir hans? Skammastund gjörður þú hann englum lægri, þú hefur krýnt hann vegsemd og heiðri, þú hefur skipað hann yfir verk handa þína, allt hefur þú lagt undir fætur hans. Ef að við kíkjum hérna á sálminn sjálfan, þetta er 8. sálmur og vers 6-9, þá segir, býtum nú við, þú var eiginlega að, við skulum byrja hérna á versi 4, það segir, þegar ég horfi á himinin, verk handa þína, tunglið og stjörnurnar ef þú hefur skapað og allt sem þú hefur skapað, hvað er þá maðurinn þess að þú minnist hans og mannsins barn að þú vitjir þess? Svo segir, þú lést hann verða litlu minni en Guð, Elohim, en Guð, ekki englarnir, heldur þú lést hann vera litlu minni en Guð. Með sæmd og heiðri krýndir þú hann. Þú lést hann ríkja yfir handaverkum þínum, allt lagðir þú að fótum hans, sauðfénað allan og uxa og auk þess dýr merkurinnar, fugla lofsins og fiska hafsins, allt það er fér hafsins vegur. Hér er hann í raun og veru að tala Adam. Þegar Adam var skapaður, þá var hann skapaður í mynd Guðs, hann var skapaður litlu lægri heldur en Guð. Og gefið valdi yfir öllum þessum hlutum og hann var skapaður með, hann var skapaður með sæmd og heiðri, hann var krýndur, meina ég, með sæmd og heiður. En hann misti þetta allt saman, því að hann gaf allt sitt vald undir djöfulinn, undir sem var fallinn engill. Djöfull þýðir óvinur. Það er hebreska og þýðir óvinur. Hann er óvinur Guðs, hann er óvinur alls þess sem Guð hefur skapað. Og Adam lagði þetta undir hann. Og þess vegna er hægt að segja, þó svo að þýðingin virðist vera svolítið öðruvísi, að núna þegar Jesús kom, þá var hann að vera undir englinum. En stuttan tíman var hann allt í einu orðinn minni heldur en engillinn. Ekki bara minni heldur en Guð, heldur minni heldur en engillinn. Hann var sjálfur sér ekki minni sjálfur því að hann lifði í styrk heilags anda og þess vegna gat hann sigrast á öllum hlutum. Við að fara inn í þetta allt saman mikið betur. En þegar hann dó og reis upp aftur, þá var þetta fullkomið þannig að við sjáum að ekki var, að bytta nú við, ef við sjáum að Jesús sem skammastund var gjörður englinum lægri, er krýndur vegsemd og heiðri vegna dauðans sem hann þoldi. Svo þessi krýning, þessi vegsemd og heiður sem að Guð hafði krýnt sinn mann með, hefur Jesús unnið tilbaka. Þannig að þú sem að hefur tekið afstöðu Jesús Krist, hefur aftur fengið þessa vegsemd og þennan heiður sem að Guð hafði gefið sínum manni. Jesús keypti það tilbaka. Þannig að hvernig virkar það fyrir þig? Það er aftur spurning. Ég hef oft á tíðum fundið mjög mikið heiður frá fólki sem maður hefur velt að fyrir sér, vá, hvaðan kom þetta? Og þú veist, velvild frá fólki sem maður hefur velt að fyrir sér, vá, hvernig stóð þessu? Skilurðu? En ég skil það í dag að það er vegna þess að Jesús hafi unnið tilbaka þá vegsemd og þann heiður sem Guð hafi gefið sínum manni og hann tilheyrir okkur núna. Þannig að við eigum að geta gengið með höfuðið hátt og trúa því að við munum fá þessa vegsemd og þennan heiður sem að Guð hafi skapað okkur til að bera með, til þess að hafa. Það segir hérna reyndar versi áður, allt hefur þú lagt undir fætur hans. En síðan segir með því að leggja allt undir hann, þá hefur hann ekkert að eftir skilið ekki sé undir hann lagt. Og við veitum það að þegar Jesús reis upp frá dauðum þá hertók hann djöfulinn, hvað það var það, hann tók frá honum, eða hann hertók hann ekki, en hann tók frá honum engil helvítis og allt það vald sem hann hafði og það hefur hann tekið frá honum og drottin hefur í dag vald yfir allt vald á himni og jörðu og undir jörðu og hann hefur gefið okkur þetta vald. En það segir hérna, en þá sjáum við ekki að allir hlutir séu undir hann lagðir.
og það er rétt, en í dag virðist vera eins og það eru mjög margir sem eru á móti Jesú, myrkrið er mikið og sterkar andspyrnur oft á tíðum gegn honum og það er eins og þetta hafi ekki verið lagt undir Drottinn. En þetta hefur verið lagt undir Drottinn, en ennþá er það sem kallað er dagur. Það er náðartími, þar sem að fólk getur valið og hafnað sjálft. Það hefur val til að velja og hafna og því miður þá er sem sagt vald djöfulsins er mjög sterkt þarna úti og það eru margir sem eru, þó að þeir vilja ekki lifa svona, þá eru þeir þvingaðir og bundnir og heftaðir af djöflinum og þar af leiðandi gera hluti sem að virðist vera eins og hlutinni séu ekki undir Drottinn. En þegar að 1000 ára tímabilið kemur, þá verður djöfullinn tekinn, sem sagt handtekinn og honum hent í geymslu og það vald sem hann hafði yfir fólki verður tekið í burtu. Þannig að fólk, eðli mannsins er það að hann trúir því að það sé Guð. Hann trúir því að það sé Jesús til. Og hann vill lifa undir áhrifum Drottins. Það er eðli mannsins. Og þegar hann verður leystur frá þessu valdi sem djöfullinn hefur yfir fólkinu, þá mun fólkið þjóna og lifa samkvæmt orði Drottins. Og á þessu 1000 ára tímabili sem ég trú að verði fljótlega, þá munum við sjá það að allt hefur verið lagt undir fætur Drottins. Og það gerist þegar þessi dagur sem er í dag, dagur náðarinnar, lokast. Engu að síður, hér segir það að hann hefur, allt er til vegna Guðs og fyrir Guð, því er hann leiðir marga syni til dýrðar, að fullkomna með þjáningum þann er leiðir þá til hjálpræðis. Ég veit ekki hvort það þegar nokkuð tíman velti fyrir ykkur að hér erum við að tala Guð, son Guðs sem er Guð. Að hann var fullkominn, hann er algjörlega fullkominn. Samt sem áður verður að fullkomna hann með þjáningum. Með öðrum orðum, ef þú þarft að fullkomna einhver, þá er hann ekki fullkominn. En það sem verið er að tala hér þó er það að Guð lagði til hlíðar, sonurinn, sonur Guðs lagði til hlíðar guðdómlegheitin algjörlega og fæddist sem maður, fæddist sem lítið barn og ólst upp sem maður, eða sem strákur og varð síðan maður og í gegnum tíman þá varð hann að fullkomnast á því sem að hann leið eða þjáðist og þessar þjáningar sem við erum að tala hér er ekki sjúkdómur. Þessar þjáningar eru það til dæmis þegar þú þarft að læra hlýðni. Þú lærir hlýðni. Hlýðni við foreldra, hlýðni við yfirvöld, hlýðni við orð Guðs. Og þá þarftu að leggja af eitthvað sem er kannski tilfinning óhlýðni. Óhlýðnis tilfinning. Þetta eru tilfinningar sem þú og ég höfum og við erum sköpuð í mynd Drottins, í mynd Guðs. Þar alveg því hann hefur tilfinningar alveg eins og við. Hann var skapaður alveg eins og við þegar hann fæddist hér. Þá var hann að fara í gegnum sömu hlutina. Og ég er ekki í vafa það að það var tilfinning, óhlýðnis tilfinning sem kom upp hjá honum. En þegar hann hafði gert sér grein fyrir því hvað hlýðni var og hvað óhlýðni var, þá var hann alltaf hlýðinn og hann lærði að vera hlýðinn. En það tekur á. Það er oft á tíðum rosalega erfitt að verða að ná tökum á þessari tilfinningu og vera hlýðinn þegar allt þið innra með þér vill gera eitthvað annað. Og sama er með til dæmis eins og þolinmæði. Drottinn var að læra þolinmæði. Og hann, þú veist, það voru ýmsir hlutir sem að ég ekki vafa það að hann vildi gera. En Drottinn sagði við hann, ekki ennþá, bíddu, tíminn er ekki kominn, bíddu. Og ég er viss að það var erfitt að bíða því að hann vildi fara og gera hlutina. Hann hafði það í innan með sér þessa löngun til að gera hlutina, hann vildi bara fara að gera hlutina. En Drottinn sagði bíddu,
Þegar rétti tíminn kemur, þá getur þú gert það. Og hann var að leggja til hlýðar þessar tilfinningar, sem hann tók á. Og hann var að þroskast inn í þessu og verða fullkominn hvað þetta var. Það sama með reiði. Ég meina, hann hafði reiði tilfinningar. Það voru ýmsir hluti sem án efa reiddi hann til reiðis. En hann var að læra að Biblían segir það, ef þú reiðist, þá syngarðu ekki. Syngaðu ekki ef þú reiðist. En þannig að þegar hann fekk þessa reiði tilfinningu, þá var hann að læra að ná tökum á þessum tilfinningum og hlusta ekki á þessar tilfinningar. Og jafnvel þó svo honum fyndist að hann hefði rétt til þess að verða reiður. Þá varð hann að ná tökum á þessu og láta það ekki, þú veist, mátti ekki missa bara valdið við sjálfum sér út af reiði og segja einhverja hluti sem myndi særa einhvern eða þá hann farin að synga, skilur. Þannig að hann varð að læra að stjórna sínum tilfinningum alveg eins og við eigum að gera líka. Og það tók á, en þannig var hann fullkominn með því að ná tökum á þessum hlutum og ýmsum öðrum hlutum sem við hefum að fara út í nánar. Þess vegna segir það að því að sá sem helgar vers 11 og þeir sem helgaðir verða eru allir frá einum komnir. Veistu það að Biblían segir það að þú ert heilagur eða heilög vegna þess að þú gefið líf þitt í Jesú Kristi. Þér finnst þú kannski ekki vera heilagur eða heilög. Nei, ekki til að tala sko. Og það er ofta til vegna þess að við lítum á það eins og einhvern veginn öðruvísi heldur en hvernig Drottinn lítur á það. Hann segir að við eigum að lifa heilugu lífi. Og að lifa heilugu lífi þýðir það að við lifum samkvæmt orði Guðs. Það er ekkert endilega víst að allir séu sammála okkur hvað það varðar, en ef að Guð sammála okkur, ef að við erum sem sagt, eða ef að við erum sammála Guði og lifum samkvæmt því, þá er það allt sem skiptir máli. Og Drottinn og Guð hefur gert þig heilagan vegna þess að þú hefur tekið við þeim heilagleika sem í Jesú Kristi. Hann er heilagur, rótin er heilug og hún hefur gert þig heilagan. Og það er auðvitað Guð Faðirinn sem gerur okkur heilug. Halleluja! Og þess vegna til hans eigi vanvirðu að kalla þá bræður, hann segir, ég mun kunnugjöra nafn þitt bræðrum mínum, ég mun syngja þér lof mitt í söfnuðinum og aftur, ég mun treysta á hann og ennfremur, sjá hér er ég og börnin Guð gaf mér. Svo segir í vers 14, þar sem nú börnin af holdi og blóði, þá hefur hann og sjálfur fengið hlutdeild í mannlegu eðli á sama hátt. Til þess að hann með dauða sínum gæti að engu gjört hann sem hefur mátt dauðans. Og Guð getur ekki dáið. Hann hefur engan upphaf og engan endi. Guð getur ekki dáið. Þess vegna til þess að hann gæti dáið fyrir okkur, þá varð hann að taka á sig manns mynd. Eingöngu þannig gat hann dáið. Og eingöngu þannig var hægt að gera hann að bölvun. Vegna þess að bölvun, það varð að vera hægt að leggja bölvun á Guð. Og það var eingöngu hægt ef hann myndi verða í manns líkama. Og þess vegna segir hér að til þess að þar nú börnir af holdi og blóði, þá hann og sjálfur fengið hlutdeild í mannlegu eðli á sama hátt. Af hverju? Jú, til þess að hann með dauða sínum, til þess að hann gæti dáið og þar með gæti að engu gjört þann sem hefur mátt dauðans. Og það náttúrulega djöfullinn. Það að segja djöfullinn, já, það hérna. Og frelsar alla þá sem af ótta við dauðan voru undir þrælkunseldir alla sína ævi. Hræðslan við dauðan ennþá mjög sterk í dag. Það fara allir í gegnum þetta, en við sem höfum tekið afstöðu með Jesú Kristi, við eigum ekki að hræðast dauðan. Við vitum það að þegar við förum héðan úr þessum líkama, við deyjum ekki, heldur förum við bara héðan til Drottins. Guð gefur okkur undir einn stýrlegan líkama, bara svona, á við dýrlegan líkama og við stígum út frá þessu hér, þessu ríki og inn í ríki Drottins undir eins. Þú munt ekki deyja, þú lifir að eilífu.
Við þurfum ekki að hræðast dauðan og þessa hræðslu tilfinning, hún ekki rétt, hún kemur ekki frá Guði og við þurfum að sigrast á þeirri tilfinningu. Biblían segir það að þeir sem ekki þekkja Drottinn, þeir eiga enga von í þessum heimi. Og það veit ég fyrir víst. Og ég skil af hverju þeir eru hræddir, vegna þess að þau vita það að hlutirnir ekki réttir og þau vita ekki hvað tekur við. Þau eru hrædd við það sem tekur við, vegna þess að þau vita í sjálfum sér að hlutirnir ekki réttir. Og það eingöngu fyrir Jesú Krist sem að þessi hræðsla verður tekin í burtu. En við verðum auðvitað að leyfa honum að taka það í burtu og sem sagt byggja okkur upp hvað það varðar. Svo segir hér, það að segja, hann var frelsaði alla þá sem ótta við dauðan voru undir trælkun, seldir alla sína ævi. Því að víst það að ekki tekur hann að sér englana, en hann tekur af sér afsprengi Abrahams. Þetta finnst mér líka vera mjög athyglisvert. Þegar að Jesús dó, þá var hann gerður að bölvun, hann tók á sig syndir mannana. Hann tók ekki á sig syndir englana. Við vitum það að djöfullinn, hann var engill áður, erkiengill, Lúsífer, og þegar hann syndaði þá var honum kastað frá himninum ásamt 1/3 af öllum englunum. Þeir ákváðu að fylgja honum og þeim var kastað út. En Drottinn, hann gerðist ekki, Guðssonur gerðist ekki synd fyrir þá. Hann keypti þá ekki tilbaka. En hann var gerður að synd fyrir mennina. Guð elskaði mennina svo mikið að hann varð að kaupa þá tilbaka. Halleluja. Og hann gerði það með því að gera soninn að synd okkar vegna, svo að við getum aftur átt samfélag við föðurinn. En þannig ertu mikið meiri virði heldur en englarnir í augum Guðs, að hann keypti þig tilbaka. Hann keypti ekki englana tilbaka. Halleluja, þú ert svo mikils virði í augum Drottins. Hann getur ekki án þín verið. Þú ert augasteinn Drottins. Þú ert augasteinn Guð. Hann þráði þig, hann varð að fá þig tilbaka. Hvað sem það kostaði, þá varð hann að fá þig tilbaka. Og þess vegna keypti hann þig með Jesú Kristi, með blóði hans, til þess að geta átt þetta samfélag við þig. Og ég bið og hvet þig það, að gefa honum hans þrá, sem að eiga samfélag við þig. Fullnægðu hans þrá, sem að eiga samfélag við þig. Halleluja. Því var það að hann í öllum greinum átti að verða líkur bræðrum sínum, svo að hann yrði miskunnsamur og trúr æðstiprestur í þjónustu fyrir Guði, til þess að friðþægja fyrir syndir líðsins. Þetta finnst mér líka vera mjög athyglisvert, að í öllum greinum hann átti að verða líkur okkur, í öllum greinum. Það segir annars staðar að hans var freistað á allan hátt, en hann syndaði ekki. Hann var alveg eins og við, hans var freistað á allan hátt. Hann var alveg eins og við á allan hátt, nema það að hann syndaði ekki. Og vegna þess þá veit hann hvað við förum í gegnum, þegar okkur verður freistað. Og hann skilur okkur tilfinningar á allan hátt. Hann skilur hvað við förum í gegnum á allan hátt. Þess vegna ættum við ekki og við þurfum ekki að skammast okkar fyrir að koma með þetta til Drottins og bara tala hreint út. Í langan tíma þá gat ég ekki talað hlutina hreint út, svona tilfinningar. Þess að maður var svona eiginlega tala allt annað í kringum hlutin. En auðvitað vissi Drottinn hvað í hjarta mér var og hvað það var sem ég langaði að tala við hann um. En það vegna þess að það er kannski hlutur sem þú aldrei geta sagt við einhvern einstakling, lifandi mannesku. En þú getur sagt Guði það, hann elskar þig og hann kemur ekki til með að berja þig í hausinn út af því. Hann elskar þig og hann skilur þig vegna þess
að Drottinn hefur gengið í gegnum alla þessa hluti. Það er ekkert nýtt fyrir honum. En hann var að gangi gegnum þetta, Jesús var að gangi gegnum þetta til þess að hann yrði trúr æðstiprestur í þjónustu fyrir Guði og til þess að hann gæti friðþægt fyrir syndir okkar. Og halleluja, hann gat það. Og sjálfur hefur hann þjáðst og hans verið freistað, þess vegna er hann fær að hjálpa þeim verða fyrir freistingu, eins og ég sagði áðan. Hann skilur þetta og hann getur hjálpað okkur þegar við leitum til hans. Þakka þér fyrir, Guð blessi þig.